Tsawra ai nu wa ni hte dai ni, Karai Kasang a mungga hta rau sha jawm n-gun lagaw la lu ai chyeju ahkying ten hpe hkam la lu majaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Dai ni na mungga ga baw gaw, myit hkyi lit li ai kaw nna kabu gara ai lam shabyin ya nga ai Karai Kasang, ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta e jawm n-gun lagaw la ga, ngu nna shawng nnan yawng hkra hpe e ga saw lajin nngai re. Shawng nnan Chyum laika, Chyum daw langai hpe e hti na nngai. Hkawhkam laika 1, daw kaba 19, daw kaji 4 kaw na 8 htum hkra hti na re. Shi hkum hkrai lani mi sat nam mali de naw lai sa nna, marau hpun npu e dung nga let, si mayu nna hpyi ai gaw, Yehowa e, ya ram sai, nye a asak dawm la ya ni? Ngai gaw ji wa ni hta akyu grau rawng nngai n rai, nga nna marau hpun npu e kaleng yup pyaw wa sai. Shaloi yu u, lamu kasa langai mi shi hpe ahtawk let, rawt u, shat sha u, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Mada yu wu yang, yu u, shi a baw nhpang e wan n-ga hta kakang ai mukpa hte ntsin namtau mu wu ai. Shi mung lu sha nna bai kaleng taw nga ai. Yehowa a lamu kasa mung bai sa nna, shi hpe ahtawk let, rawt u, shat sha u, nang sa wa na lam gaw na a matu nau yak la nga ai, ngu wu ai. Shaloi shi gaw rawt nna lu sha nga ai hte, dai lu sha hta n-gun lu la nna, Karai Kasang a bum Horeb du hkra, shani 40 ya, shana 40 na hkawm sa wa ai. Ndai Chyum laika gaw, myihtoi Elia, Karai Kasang a myihtoi, Yehowa Karai Kasang a myihtoi Elia gaw, ndai hkawhkam Ahab hte shi a madu jan, Yezebela grai n hkru n shawp ai hkawhkam jan, Bala hpara hpe nawku ai hkawhkam jan, Karai Kasang a myihtoi ni law law hpe sat kau nna, mungchying mung shawa ni hpe Bala hpara naw na matu matsun ai, ndai hkawhkam jan hte hkawhkam wa a lakhtak e grai nni nkri ai lapran hta sak hkrung ai myihtoi langai re. Ndai ya hti e Chyum laika, Chyum daw a shawng kaw sha, Bala hpara ni hte myihtoi Elia, Hkarmela bum ntsa kaw e, tinang kamsham ai garai, gara garai mahtang hkrung ai garai re a ta, ngu ai hpe shingjawng ai lam galaw ai. Ndai shingjawng ai lam galaw ai hta e, Bala hpara ni marai 400 tup, shanhte nawng na hkungga shan, Karai Kasang shanhte kam ai garai a mying hpe shaga nna, wan shayu na matu hpyi lajin ai. Shani tup rai timung, hpa shamu shamawt ai lam n nga. Dai lam hpe e mu nna, dai lam hpe e matut nna, myihtoi Elia gaw shi a aten bai matut la sai. Myihtoi Elia mung shi a hkungga shan ni hpe shajin nna, Yehowa Karai Kasang a mying ningsang shaga let, ndai hkungga shan hta Karai Kasang kaw nna wan shachyi ya na matu shi hpyi ai. Shi shaga ai hte maren ahkrung nga ai Karai Kasang gaw, myihtoi Elia a shaga ai nsen hpe na ai hte htan ya nna, wan hkru wa ai. Ndai hku nna, ndai Bala myihtoi ni hte myihtoi Elia shingjawng ai hta, myihtoi Elia nawku ai Yehowa Karai Kasang gaw ahkrung nga ai Karai Kasang re ngu ai hpe sakse shapraw shadan lu ai hte maren, maga mi hte ndai asak n rawng ai hpara hpe nawku nga ai Bala myihtoi marai 400 tup hpe Hkarmela bum masawn kaw, bum lagaw kaw lu ai hka shi masawn kaw e yawng hpe sat sharu kau ai. Ndai shiga hpe e ndai Ahab a madu jan Yezebela na ai shaloi, myihtoi Elia hpe, nang hpe ngai, nang sat ai Bala myihtoi ni hpe zawn sat kau na re, ngu ai shiga hpe tsun dat ai shaloi, myihtoi Elia, shi a asak lawt hkra hprawng ai, hprawng pru ai shaloi, shi ndai grai tsan ai de e du mat wa ai ten hta, shi hkrai sha nam mali marau hpun shalawng kaw e, Karai Kasang kaw myit daw kawng run nna akyu hpyi let e, shi hkring la yup mat wa shaloi na, Chyum laika rai nga ai. Myihtoi Elia kawng run ai, shi a myihtoi manang ni law law sat kau hkrum ai. Shi a mungchying mung shawa ni law law ahkrung nga ai Yehowa Karai Kasang kaw na kayin mat ai. Asak n rawng ai hpara ni hpe nawku mat wa ai. Woi awn ai ningbaw ningla ni yawng hkra lam dam mat wa ai. Shi myihtoi ga ja ja tsun ai, n shayawm ai. N-gun ja lu na matu shi grai yak ai. Ning re ai majaw myit kawng run let, Yehowa hpang de, Yehowa e, nye a asak hpe dawm la kau ya ni? Myit karen pu ba let e, Karai Kasang kaw akyu hpyi let shi yup ai shaloi, lamu kasa gaw, rawt u, shat sha u, nang matut galaw na magam bungli kaba la nga ai, n-gun ja ra ai, n-gun rawng ra, dai re ai majaw rawt u, ndai mungga hpe shi hkam la ai. Ndai mungga hpe hkam la ai hte maren, shi n-gun bai hpring wa nna, Karai Kasang a magam amu law law hpe e shi matut galaw gun hpai ai, ngu ai. Ya myit hti maw wa Chyum daw ndai re ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte nga pra ai makau grup yin uhpung uhpawng hta grau nna gaw anhte Myen mungdan kata hta, dai ni anhte myit kawng run na zawn re ai, myit htum myit chyum na zawn re ai lam ni amyu myu hkrum sha nga ai aten ladaw rai nga ga ai. Dai ni anhte shiga hkan e na lu ai, tinang a malu masha ni hkyen lajang na matu law law tsun ai hte maren, anhte hkyen ai mai byin dang di hku. Rai timung, kaja wa byin wa ai gaw, ana zinli maru kaba byin nna, dai ni anhte htinggaw ni, hkum ngau shagu, amyu myu re ai myit hkyi lit li ai lam, uhpung uhpawng hku, nawku hpung hku, hkrum sha nga ga ai. Dai hte maren, maga mi hta e dai ni anhte matsan mayan re ai dinghku ni law law wa, malu masha kadawn kadan byin wa ai, yak hkak myit pu ba lam amyu myu hkrum sha wa ai aten ladaw rai nga mali ai. Maga mi de gaw dai ni anhte hpyen majan tsin-yam, anhte makau grup yin hta, anhte mare kahtawng ni hta, anhte ni hkrum sha nga ai, hpyen yen ra ai, hkrit kajawng ra nga ai, asak si hkrum ra nga, ning re ai mabyin masa ni a kata hta anhte nga pra ai shaloi, myit kawng run na zawn nga, myit di chyip nga nna, asak hkrung na matu yak hkak nga, shawng lam shingran hpe n mu nna, dam mat na zawn nga ai aten ladaw rai nga mali ai. Ning re ai ahkying aten hta dai ni anhte, myit anhte na la sai mungga hte maren, anhte galaw gun hpai na magam bungli gaw grai naw law nga. Rai timung, anhte hkrum sha ai makau grup yin a tsin-yam, anhte a kata kaw na yak hkak hkyin dut ai lam gaw, dai ni anhte hkam jan lu na matu pyi yak ai zawn rai nga ai. Rai timung, myihtoi Elia hpe Karai Kasang a lamu kasa shadut ai zawn, dai ni anhte myit n-gun la ra ai lam gaw, rawt u, n-gun ja hkra, n-gun jahpring u, ndai hpe dai ni anhte hkam la ra ai lam re ai. Anhte dinghku ni, anhte nawku hpung ni, dai ni anhte amyu mungdan hpe e matut nna Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai uhpung uhpawng byin hkra, anhte nan tatut galaw gun hpai ra ai rai nga mali ai. Re ai majaw, hkrum sha nga ai tsin-yam gaw anhte hpe myit di chyip, yak hkak kyin dut ai lam law law hpe shabyin taw nga. Rai timung, anhte shawng lam hta anhte galaw gun hpai ra ai lam gaw, ngang ngang kang kang, Karai Kasang a man, dai ni anhte magam bungli a matu jan tsap nna, dating dalang hkawm sa ra ai rai nga mali ai. Ning rai nna, jan rai nna Karai Kasang a man, anhte magam bungli hta ngang ngang kang kang tsap lu na matu, dai ni anhte Karai Kasang a mungga hta n-gun la lu na matu, nambat langai hku na gaw, tinang a n-gun atsam, sutgan, machye machyang mahkra hpe shagawm kau nna, Karai Kasang hpang de akyu hpyi si shang ai lam ahkyak nga mali ai. Tinang a n-gun atsam, tinang a sutgan, machye machyang mahkra hpe shagawm kau nna, Yehowa Karai Kasang kaw htinglu htingla ai lam n-gun shabyin ya na lam rai nga ai. Anhte Chyum laika hta law law chye lu ga ai, na lu ga ai. Ga shadawn Hana, tsin-yam hkrum nga, kashu kasha n lu majaw myi man sum nga, karen kari nna, makau grup yin e jahpoi asawng, dinghku nta masha ni shada jahpoi asawng hkrum ai shaloi, myit hta grai n pyaw ai. Ning hku n pyaw nna Karai Kasang kaw akyu hpyi sit shang ai, hkinjawng wa du hkra shi hpe tsabyi nang nna brawp hkawm tawm ai, taw ai hpe shadu nga ai. Dai zawn nawn wu ai. Ning re lam hta e ndai Samuela laika 1, daw kaba 1, daw kaji 15 hte 16 hta Hana gaw ning hku htan wu ai. Hana chyawm gaw, "N rai, Madu e, ngai gaw myit kaji ai numsha rai nga nngai. Tsabyi n lu nngai, chyaru mung n lu nngai. Yehowa hpang de nye a myit masin nawng jau nngai. Na a mayam jan hpe n shawp ai num re ai," nga nna hkum myit e. Sharung shayawt shara, yawn hkyen shara nau law nna, ya du hkra hpyi nga ai she rai nngai, ngu nna htan wu ai. Grai myit hta maroi nni yawn hkyen kaba, myit mada shara n nga, makau grup yin hta asak hkrung n pyaw ai Hana a myit kraw kata kaw nna pru wa ai. Karai Kasang kaw shawoi na hte maren akyu hpyi sha n mai mat wa ai. Myit kata kaw shagroi gara ai lam grai law wa ai shaloi, aput ai zawn zawn nga nna, abrawp ai zawn zawn nga hkra rai nna, shi a myit masin kata kaw nna Karai Kasang hpe e akyu hpyi ai. Ndai akyu hpyi ai marang e, Karai Kasang gaw shi a ra sharawng ai kashu kasha shaprat ai lam hpe e hkam la lu shangun ai lam re. Re ai hte maren, magam mi hta e, dai ni anhte Madu Yesu Hkristu, shi nni nkri tsinyam tsindam, wudang ntsa kaw jen sat hkrum na hpe shi tau hkrau chye tawn ai re shaloi gaw, Getsemane sung kaw, shi a sape ni hte rau sa nna shi akyu hpyi ai. Akyu hpyi shaloi ndai Mahte laika daw kaba 26 kaji 38, 39, ga hta gum dagup nna akyu hpyi ai. Shi tsun ai, "Nye a myit masin nachying wa myit hkyi lit li hkrum nga li ai. Karai Kasang e, ndai tsin-yam ngai kaw na lawt lu yang, shalawt ya rit." Myit hta shi hkrum sha na tsin-yam hpe grai myit pu ba, myit tsang ai, myit lit li ai, nni nkri hkam sha ai, myit yawn ai, karen kari nga. Ning re ai ten hta e, shi a myit kata kaw e, rai timung, Karai Kasang a myit ra ai lam she rai wa u ga, Karai Kasang hta madat mara ai lam, Karai Kasang ra sharawng awng ai lam hpe, shi ra ai lam, byin mayu ai lam a ntsa kaw Karai Kasang ra sharawng ai lam hpe shi tawn da ai. Ndai Karai Kasang ra sharawng ai lam hpe tawn da marang e hkrung rawt wa ai, ngu ai, mungkan ting a hkye la madu majing re ai, ngu ai lam hpe shi adan aleng lu galaw mat wa ai. Anhte hpe hkye la ai madu re ai. Tsawra ai nu wa ni, anhte kyin dut ai lam, yak hkak ai lam amyu myu a lapran hta nga pra nga ninglen, ndai yak hkak kyin dut ai kaw nna myit masin mahkra hte Karai Kasang hpang de sit shang ai lam, Karai Kasang kaw hpyi htinglu htinglai nna Karai Kasang de ga shaga ai lam, grai ahkyak ai lam rai nga ma li ai. Ndai hku hpyi htinglu ai marang e, Karai Kasang gaw dai ni anhte kyin dut ai myit hkyi lit li ai lam kaw nna, kabu gara ngwipyaw ai lam hpe shabyin dat ai, ngu ai lam hpe, dai ni anhte Chyum laika ndai ni gaw anhte hpe sakse hkam nga ai. Ahkrung nga ai Karai Kasang gaw anhte hte rau rai nga ai, ngu hpe sakse hkam nga lam ni rai nga ai. Lai wa sai shata mi daram hta anhte nta masha ni, dinghku nta masha ni yawng hkra, COVID-19 ana kap bra maw wa, ndai hkam sha maw wa ai shaloi gaw, myit hta grai tsang maw, shawng daw de 4, 5 ya hta, machyi makaw, ndai hkum kahtet wa rai timung, tsi sha nna bai mai wa, nga mai ten hta gaw atsang awang shamu shamawt lu ai. Rai timung, 5, 6 ya rai wa shaloi gaw, nta masha ni yawng hta kap bra maw wa nna, ma ni mung machyi wa, kanu mung machyi, nta masha ni yawng kaw re ai shaloi, ma ni gaw shanhte hkrai naw kaji re ai majaw, shanhte hkrai galoi n yup byin ai. Rai timung, atsawm tsun dan nna, yaw ga grau n bra na matu, yaw ga grau n sawng na matu, anhte kaga ga yup ga, atsawm tsun ai shaloi shanhte chye na. Rai timung, shana yup tung rai jang maw, shanhte hprang nna yawng hkra kabrawng rawt wa wa rai nga. Ndai lam ni hpe byin ai hkrum ai shaloi gaw, kanu gaw ma ni hte rau yup ra. Ana gaw grau grau sawng taw nga, lani hte lani, anhte dinghku kata gaw. Nta masha ni gaw kaga ga tinang gawk tinang nga ra ai rai timung, ma ni hte dai ni anhte machyi hkrum ai ni, arau sha yup ra. Ma ni gaw kaning rai laja lana wa byin wa na kun? Grai myit pu pa wa. Nta na ningrum ningtau jan, laja lana byin wa na kun? Shi atsam marai grai rawng ai. Karai Kasang hpe grai tsawra ai. Dinghku a n-gun kaba rai nga, kaning kana n mai byin ai. Dai hte maren, ngai hte, ngai kaw mung dai hte maren, Karai Kasang a magam naw gun hpai ra, dinghku a lit hpe naw gun hpai ra, ma ni grai naw kaji ai, masum ning, manga ning, sanit ning, kaning kana byin wa n mai ai. Sha ai tsi mawan ni gaw machyi shamai ai hte n-gun rawng na sha re. Ana kanu hpe ading tawk tsi tsi ai tsi ni n lawm ai. Tinang n-gun ja nna, n-gun atsam rawng nna, yaw ga hpe e tang manga lu na lam langai sha nga. Byin wa ai manghkang ni hte machyi makaw hkrum wa gaw, lani chye ni grau grau sawng wa shaloi gaw, myit hta grai tsang wa. Myit hta tsang wa shaloi gaw, shawoi na masa hku akyu hpyi hta lai nna, tsap let, dung let, kaleng let, hkrap ai nsen hte Karai Kasang kaw brawp ai zawn zawn nga, akyu hpyi ra ma wa. Ai, akyu hpyi ai. Shamai shatsai ya na matu, Karai Kasang a tsawra myit dan hkung nga na matu, shagring shadan la na matu, hkam jan lu na, n-gun atsam jaw lu na, lawan ai hku tawt lai lu na, Karai Kasang kaw e grai myit masin mahkra hte e, ndai hku, n-gup n-gau hku nna, hkrap ai nsen hte, myit masin hku nna, amyu myu hku nna, Karai Kasang kaw akyu hpyi sit shang ai lam ni nga ra mat wa ai. Tsinyam a majaw, yak hkak ai lam a majaw, rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte a makau grup yin hta ning re ai mahkrum tup ni law law nga ai. Gaja wa nan mung dai ni anhte Wunpawng myu sha ni yawng hkra gaw, Karai Kasang a man hta Hana zawn akyu hpyi ra aten rai nga mali ai. Dai ni anhte hkrum sha nga ai machyi makaw ai hte yak hkak ai lam, byin pru wa na, grau kaba ai dai ni anhte majan tsinyam, ya hkrum sha taw nga hta matut na kaning rai wa na anhte n chye. Ndai lam ni mahkra hpe, dai ni anhte a n-gun atsam, dai ni anhte a machye machyang hte tang manga lu na matu, n loi la nga mali ai. Dai re ai majaw, mahkra hpe tang de Karai Kasang gaw anhte myit masin mahkra hte, dai ni anhte amyu sha ni yawng hkra, myit kraw kata kaw nna Karai Kasang a hpung shingkang, hpung rawng ai wa atsam hpe mu mada lu hkra, hkam la lu hkra, ndai tsinyam ni mahkra awng padang dip lu nna, mung shawa ni awng dang ai mungdan byin wa hkra, uhpung uhpawng ni byin wa hkra, dai ni anhte kashu kasha ni, dinghku ni bai bran nna n-gun ja ai, ngang ngang kang kang jan rai nna tsap lu ai dinghku ni byin wa hkra, dai ni anhte Karai Kasang kaw akyu hpyi let n-gun la na lam rai nga mali ai. Karai Kasang nan mung, nanhte a myit kraw lawang mahkra hte, n-gun atsam mahkra hte, Karai Kasang hpe kamsham nga na lam hpe tsun nga ai Karai rai nga ai hte maren, dai ni anhte ndai makam masham hpe hkam la nna, Karai Kasang kaw htinglu htinglai na, ahkyak dik ai aten rai nga ai. Ndai hku htinglu htinglai ai lam hku nna, Karai Kasang a hpung shingkang, Karai Kasang a lam woi hte, Karai Kasang e shalawt shakawt la, hkye mawai ai chyeju gaw, dai ni anhte a makau grup yin, dai ni anhte buga hpung, anhte amyu sha ni yawng hkra hkam la lu na rai nga ai. Dai ni anhte buga hpung ni law law, shawoi n galaw ai daw jau ai magam bungli hpe galaw nga ga ai. Dinghkrai hku nna, uhpung uhpawng ni hpe, dinghkrai ni hpe myit sharawt ai hku nna, karum kahtau, hkye mawai ai magam bungli hpe law law galaw nga ga ai. Uhpung uhpawng hku nna galaw nga ga ai. Ndai magam bungli gaw dai ni anhte matut nna grai naw shakut shaja matut nna grai naw galaw ra na magam bungli ni rai nga ai re majaw, mayat Elia hpe Karai Kasang a lamu kasa tsun ai zawn, rawt u, shat sha u, nang hkawm sa na hkrun lam grai naw yak ai, n-gun rawng ra nga ai. Dai ni anhte ap nawng ai lam, dai ni anhte kamsham nna anhte byin ra lam hpe gawgap ai lam, shingran ai lam hta ngang ngang kang kang rai lu na matu, matut nna n-gun da ting nna, shakut shaja sa wa ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Lahkawng hku na gaw, Yehowa Karai Kasang hta myit mada manoi ai lam rai nga ai. Dai ni anhte myit mada manoi ai lam grai ahkyak nga. Myit mada ai ngu gaw kamhpa ai lam re. Kamhpa ai ngu gaw hpung rawng ai wa hpe, htani htana grin ai wa hpe, dai ni anhte kamsham ai lam rai nga ai. Htani htana hpung rawng ai wa hpe kamsham ai re ai majaw, ndai hpung rawng ai wa gaw dai ni anhte hpe n kabai da ai hte maren, anhte a asak hkrung lam hpe galai shai shangun ai, mai kaja ai lam hpe e shabyin ya nga ai wa re, ngu ai hpe dai ni anhte Chyum laika hta mu lu ai. Shakawn Kungdawn 30, kaji 11 hta, nye a yawn hkyen ai hta ka gumlawt ai hte nang galai ya ndai. Nye a lachyit nba hpe nang raw kau ya nna, kabu gara ai hte ngai hpe shingkyit kyit ya ndai. Yawn hkyen ai lam hpe e kabu gara gumlawt ai shara shatai ya, shatai ya lu ai, shatai ya nga ai, Karai Kasang hpe dai ni anhte kamsham nga ai, rai nga ga ai. Tsawra ai nu wa ni, myit mada ai lam, dai ni anhte shingran ai lam, grai ahkyak nga ai. Shingran mu na yak ai, myit mada ai lam hpe hkrang shapraw na matu yak ai lapran hta, dai ni anhte htani htana grin nna hpung rawng ai, mahkra hpe dang di lu ai wa hpe kamsham manoi manat nna, shi gaw anhte a ntsa e kaja dik ai lam hpe shabyin ya na re, ngu hpe myit mada ai lam nan gaw kamsham ai, makam masham a marang e rai nga ai. Ndai makam masham hku na dai ni anhte yawn hkyen ai lam, dai ni na a tsin-yam lam hpe e kabu gumlawt ai shara, kabu gumlawt lu na lam hpe e Karai Kasang gaw shabyin ya nga ai, ngu lam hpe Shakawn Kungdawn sara wa sakse hkam nga ai. Anhte Myen mung hta shingran mu na yak ai, hpaji lam ma ni a, ja gumhpraw sut hpaga lam shingran mu na yak ai, makau grup yin a shimlum simsa lam shingran mu na yak ai, shawng lam de e sari sadang hte hpring hpring asak hkrung na matu shingran mu na yak ai. Ndai shingran mu na yak ai a marang e, dai ni mungdan kata kaw e kasu kaprawng byin ai, n hkru n shawp ai lam ni hpe kumlang gasat taw nga, ndai re ai. Shingran mu ai shaloi gaw, Ga Shagawp laika daw kaba 28 kaji 19 hta tsun ai hte maren, shingran ga n nga yang, mung shawa ni gumlu gumlang byin wa ai. Shawng nnan gaw tinang a myit masin kaw shawng n chyi n mu byin wa rai nga ai. Dai kaw na uhpung uhpawng hku na gumlu gumlang byin wa, kaja ai lam hpe sharai mayu wa, ning re n hkru n shawp ai lam hpe ahkaw ahkang la nna, tinang a amyat, tinang a akyu ara hpe, tinggyeng akyu hpe tam ai ni law law nga wa lu ai. Ning re lam mahkra kaw na hkoi san wa na matu, dai ni anhte a uhpung uhpawng ting, dinghku shagu, shawng lam ngang ngang kang kang rai na matu, n-gun da ting nna shakut shaja nga ai aten mung rai nga ai. Shingran n nga, myit mada lam n nga yang, dai ni anhte ni a myit mada ai lam, dai ni anhte asak hkrung lam namchyim n nga ai zawn nga, hkam sha mat wa lu ai ni anhte rai nga ga ai. Namchyim n nga ai zawn nga na asak hkrung nga jang, dai ni anhte a asak hkrung lam gaw lachyum n pru nna, manu dan ai magam bungli hpe galaw na matu grai yak maw na, gangwi gapyaw hku hku hkau hkau mani shaga lam ni grai yak wa na, ning re ai asak hkrung lam hta nga pra ai lam gaw, dai ni Hkristan asak hkrung lam hte n htan shai nga ai. Dai re ai majaw, dai ni Yehowa hta myit mada ai lam, Karai Kasang hpe kamsham nga ai hte maren, Karai Kasang gaw mahkra hpe kaja dik ai hku na, anhte hpe e galaw ya na, dai ni anhte kamsham ai a marang e, anhte hpyi jahtau ai a marang e, ndai lam ni dik tup wa nna, Karai Kasang ra tsawng sharawng ai lam hpe anhte madat mara let hkan nang hkan sa nna, ngu ai makam masham gaw, anhte a sak hkrung lam hpe kabu gumlawt ai sak hkrung lam, mai kaja ai lam hpe ngang ngang kang kang tsap let, Dai hta ta hpran nna, makau grup yin mahkra galai shai hkra, n-gun atsam dat shakut shaja lu ai, wenyi n-gun, myit machye machyang n-gun, hkumhkrang a n-gun hpe, dai ni anhte hkam la lu na ga ai. Dai ni anhte daw jau ai magam bungli, anhte kamsham ai lam mahkra gaw, anhte hkrum sha nga ai tsin-yam mayak mahkak mahkra kaw nna tawt lai lu let e, n-gun rawng ai sak hkrung lam hpe bai byin wa hkra, Yehowa Karai Kasang anhte hte rau, anhte hpe mawai la nga ai, karum la nga ai, re ai majaw, rawt u, n-gun ja hkra, dai ni matut nna hkawm sa na, galaw gun hpai na, magam bungli kai naw law nga ai, kai naw yak nga ai, re ai majaw, rawt u, n-gun atsam hpring hkra lu sha sha u. Wenyi lusha, machye machyang lusha, hkumhkrang a n-gun atsam hkam la na lusha, ndai hpe jahpring let e, dai ni anhte galaw ra ai, daw jau ap nawng ai lam, uhpung uhpawng hpe woi awn zinlum, ningbaw ningla ai hku nna, akyu ahpyi ai hku nna, dinghku hpe e ngang ngang kang kang makam masham lam hku nna, sut lu nga mai lam hku nna, chye chyang ai machye machyang nyan hpaji lam hku nna, ngang ngang kang kang bai gaw gap lu nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe sakse shapraw ai uhpung uhpawng ni, dinghku ni byin tai nga hkra, dai ni anhte n-gun da ting nna, Yehowa hta myit mada let, dai Karai Kasang a anhte hpe galoi mung, mai kaja ai lam hta n-gun atsam jaw let e, dai mai kaja ai lam hpe e sakse shabrawng dan lu hkra, shi ra sharawng ai magam bungli hpe galaw shangun ai, galaw na atsam jaw ya ai hpe e myit mada let e, kamsham let e, dai ni anhte a sak hkrung lam hta e awng dang ai hte, anhte sak hkrung lam, dinghku uhpung uhpawng hpe e, anhte matut na woi awn gaw gap ga, ngu nna mungga hte e n-gun jaw ai re ai, yawng hkra hpe grai chyeju kaba sai law.